Wow, teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan si pesawat yang warnanya warna putih. Wow. Wah, mantul. Masih ada nih. Wah, lihat teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si bulldozer pembersih salju. Lanjut lagi. Wow, ada mobil Pajero teman-teman. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Keren. Lanjut lagi. Oke, dan yang ini adalah mainan si kereta Thomas. Wah, mantul sekali. Nah, ini dia mainan yang terakhirnya ya. Kita cuci. Wow, dan ternyata ini adalah mainan si mobil bus si Tayo teman-teman. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita mau pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi besok. See you next video. Bye-bye semuanya. Dadah. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, hari ini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Widih, dan mainannya kakak temukan semuanya ini berwarna merah. Kenapa bisa berwarna merah begini ya? Wow, teman-teman, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci? Oke, kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah ini. Nah, teman-teman, sambil kita mengumpulkan semua mainan yang kotor ini, jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya dulu ya. Biar tambah mantul, mantap betul. Oke, kita kumpulkan semua mainannya nih. Wah, banyak sekali. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa nih mainan kotornya ya. Oke. Banyak sekali. Nah, dan ini mainan terakhir, let's go. Kita cari air untuk membersihkannya. Dan lihat, ternyata di sini kita menemukan lagi mainan. Wow, bukan mainan tapi air. Airnya sangat jernih sekali. Oke, langsung saja kita akan ambil mainan kotor, kita cuci. Jangan lupa di subscribe. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan mainan si mobil tangki. Ini adalah mobil tangki BBM Pertamina. Kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan keren lagi. Di sini kita menemukan mainan yaitu si mobil pemadam kebakaran yang berwarna merah. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box. Di sini kita mendapatkan satu mobil box yang warnanya warna merah ya. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil pemadam kebakaran dan dia membawa tangga darurat. Keren mantul.
Lanjut lagi. Oke teman-teman, kakak menemukan lagi mainan. Ini adalah si pistol. Kakak menemukan satu pistol Spiderman. Lanjut lagi. Wow teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil balap racing. Warnanya kuning, sangat mantul sekali. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan. Wow, ada si mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga darurat. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, di sini kita menemukan lagi mainan si mobil truk. Ini adalah mobil truk pasir mantul. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan si pesawat yang warnanya warna putih. Wow. Wah, mantul. Masih ada nih. Wah, lihat teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si bulldozer pembersih salju. Lanjut lagi. Wow, ada mobil Pajero teman-teman. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Keren. Lanjut lagi. Oke, dan yang ini adalah mainan si kereta Thomas. Wah, mantul sekali. Nah, ini dia mainan yang terakhirnya ya. Kita cuci. Wow, dan ternyata ini adalah mainan si mobil bus si Tayo teman-teman. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita mau pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi besok. See you next video. Bye-bye semuanya. Dadah. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, hari ini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Widih, dan mainannya kakak temukan semuanya ini berwarna merah. Kenapa bisa berwarna merah begini ya? Wow, teman-teman, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci? Oke, kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah ini. Nah teman-teman, sambil kita mengumpulkan semua mainan yang kotor ini, jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya dulu ya, biar tambah mantul, mantap betul. Oke, kita kumpulkan semua mainannya nih. Wah, banyak sekali. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa nih mainan kotornya ya. Oke. Banyak sekali. Nah, dan ini mainan terakhir. Let's go. Kita cari air untuk membersihkannya.
Dan lihat, ternyata di sini kita menemukan lagi mainan. Wow, bukan mainan tapi air. Airnya sangat jernih sekali. Oke, langsung saja kita akan ambil mainan kotor, kita cuci. Jangan lupa di subscribe. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan mainan si mobil tangki. Ini adalah mobil tangki BBM Pertamina. Kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan keren lagi. Di sini kita menemukan mainan yaitu mobil pemadam kebakaran yang berwarna merah. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box. Di sini kita mendapatkan satu mobil box yang warnanya warna merah ya. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil pemadam kebakaran dan dia membawa tangga darurat. Keren mantul. Lanjut lagi. Oke teman-teman, kakak menemukan lagi mainan. Ini adalah si pistol. Kakak menemukan satu pistol Spiderman. Lanjut lagi. Wow teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil balap racing. Warnanya kuning, sangat mantul sekali. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan. Wow, ada si mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga darurat. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, di sini kita menemukan lagi mainan si mobil truk. Ini adalah mobil truk pasir mantul. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan si pesawat yang warnanya warna putih. Wow. Wah, mantul. Masih ada nih. Wah, lihat teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si bulldozer pembersih salju. Lanjut lagi. Wow, ada mobil Pajero teman-teman. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Keren. Lanjut lagi. Oke, dan yang ini adalah mainan si kereta Thomas.
Wah, mantul sekali. Nah, ini dia mainan yang terakhirnya ya. Kita cuci. Wow, dan ternyata ini adalah mainan si mobil bus si Tayo, teman-teman. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita mau pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi besok. See you next video. Bye-bye semuanya. Dadah. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, hari ini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Widih, dan mainannya kakak temukan semuanya ini berwarna merah. Kenapa bisa berwarna merah begini ya? Wow, teman-teman, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci? Oke, kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah ini. Nah, teman-teman, sambil kita mengumpulkan semua mainan yang kotor ini, jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe-nya dulu ya. Biar tambah mantul, mantap betul. Oke, kita kumpulkan semua mainannya nih. Wah, banyak sekali. Oke teman-teman, jangan sampai ada yang tersisa nih mainan kotornya ya. Oke. Banyak sekali. Nah, dan ini mainan terakhir, let's go. Kita cari air untuk membersihkannya. Dan lihat, ternyata di sini kita menemukan lagi mainan. Wow, bukan mainan tapi air. Airnya sangat jernih sekali. Oke, langsung saja kita akan ambil mainan kotor, kita cuci. Jangan lupa di subscribe. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan mainan si mobil tangki. Ini adalah mobil tangki BBM Pertamina. Kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan keren lagi. Di sini kita menemukan mainan yaitu mobil pemadam kebakaran yang berwarna merah. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box. Di sini kita mendapatkan satu mobil box yang warnanya warna merah ya.